ipinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay, naimbag nga bigatyo apo, iti daytoy nga aldaw iti Biyernes. Itatan ket 2 ti mabilang iti bulan iti Enero, iti tawen 2026. Kablawan da kayo apo, naimbag nga bigat, naimbag nga oras. Sapay ko mata, okay kayo nga danunan ti programa nga kumpares kadagiti na dayaw apo nga pagtaingan nyo. Sa dino mga lugar tayo nyo, kadagiti agundaway, basta naka-tune in kayo. 8693 Radyo Tiradpas ka nagbuibuya kayo ti DCTP Digital TV. Naimbaga pungal daw yo. Kadagiti amin nga kapada tayo nga kandonyan si tatangal daw ti Biyernes. Good morning Kandon City. Uri peditabi ka na po naimbagmat ngal daw yo. Itentero nga probinsya nga Ilocos Sur dagiti kabangibang tayo nga probinsya kan rehiyon. Agkakadwa tayo apo dagiti nga parang ti programa tayo kumpares sa ginggana iti alas 10. Naimbagal daw mo, paring Nick. Basta ba ta, paring Jerry, kang kablawan talat tapo, dagatay nayat apo mang tartarabay, alakal kumusta kayo, sa pala ko ba po, naayos lang ta, may ati salon na tayo, asa nga pa, kakrolamot na po, dagiti bandalon mga lapkan, dagiti agtagtagilaw ko, apo ka dagiti public markets, pagiraban na dagiti customers, alakat na sapay ko ba po, tanapin pintas manan, tisad na tinatoy, baro at awin. Iti umuna po nga i-share me kada kayo ti daytoy agundaway naadaw daytoy ti Hebrews chapter 4 verse 12. Iti kunana dijay, for the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and marrow, and is a discerner of the thought and intents of the heart. Hebrews chapter 4 verse 12. The word of God po masarakan ijay Holy Bible. Okay, Happy New Year, paring Nick. Kumusta ka, partner? Kasi na po Diyos sa partner Jerry, kan Happy New Year mo ta, pagkabilangan ti pamilyam. Agad safe partner. Happy New Year kada kayo amin na po. Sapay ko mata okay kayo. Iti dito'y taon 2026. Idi ka doon baro taon, nagpaputok kayo mo. Dahil ti ayan ti sitwasyon na partner. Amo midi kwa 31 iti December maudingal daw. Diyan namnamain partner nga makapanak ijay Candon City Farmers Market. Ngem kwa man diyan ka mo no apay nga nakapanak dijay. Awa mo intensyon ko nga mapan kumadijay. Ngem di kwan ka nakadano na mo dyan man diyan nga mo nakadano na mo dyan pinya nga tanga dak dito ko umot tigatangag kung kunak ngem ti may nga napansin ko di dyan partner ket kwa idi mumalmalim da dyan dagiti aggatang ti paputok. Oo kasi da dyan nagpuestuan na ti glako ti paputok partner ije part na Candon City Farmers Market diti parte na ti laod nga kindaya amom dyan ti rantay. Wen. Oh, dijay. Likodan dajay mismo lumampas ka dyan tayo niti Barangay San Isidro, sumrek ka jay wet market, tuwan dijay farmers market. Dijayan, dijay pweston. Iso nga idi ko ni apay nakadado nga tao dito kunak mo. Aguray ka man ta ga. Oh, dijay ko nga nakita partner. Inarak nga talaga ti tao dijay glako ti paputok. Malaksid ti dijay. Nakita ko partner nga kwa. Ado mo taglako ti turutot. Naduma-duma mga klase ti turutot. Ngayon ti imas na, awam mo ti makita piman nga mapanggumatang kanyada. Talaga nga ti concentration ti tao, iso dayjay gumatang iti paputok. Ngayon okay met partner takwa. Ada nakabantay nga kamang ti BFP, ada met kamang ti PNP. Dayjay tinay matanga. Kaya nakita pa nga ada ti signage da, nga maiparit tag testing no gumatang ka ti paputok.
Dahil iti sitwasyon na. So, dahil partner kaya mangipakita nga da tayo nga Pilipino, traditional nga talaga ti panang celebrate tayo ti barong nga tawen. Kaya tayo nga talaga dahil adda aglibang ako nada. Dahil ti may isa kadagiti na panagnikan tayo manin di jay. Kun at siyempre hantay po kaon deta nakalalagip gaming karete palpalabas partner eh. When nakalalagip po na tayo. Ngem ti mas na nagdiferensya na gamin music dan datoy firecracker na di paputok ko na tayo lang na yun. When? Hindi gamin ke dajay natural to susaran na day. Oo. No natural ko na tayo apo datay anya arabi ditay kawayan. Aka bongbong ko natin di jay. Wan bongbong kang natay piligo. Apo dagjela ang arabatan iti. Kapigsan na po dajay labintador nga mauawagan. When? Dadagito lang apo ket umdasan na din eh. When? Ngem gamin tati padagtaray na kasla kabuyog na gamin na jay kinantyawan sa partner no minsan eh. No, maminsan ka kwa. Kayat da mo jag high-tech. Dahil tayo ti sitwasyon na. In fairness apo, adumot tinangag tayo nga nagitay paputok. Ta syempre, adumot kayam tinaglako partner. Hamot lang nga dito kan Don City gayam. Kung nadagiti kakadwa ko, ore pwede ti partay na ti bagatan ka, ado tinakita da nga naglaklako. Iti paputok. Tilang pintas na, regulated. Controlled and regulated. Ta syempre, sakbay nga makapaglako ka, masapol mo ti lisensya, may specific mo ti dyan no, anya dagiti mabalim mo nga lakuin. Isu na ti sitwasyon na. Idi panawanan na po nga ag ginagaw ti 2025 kan sumreg kan ti 2026. Hantay yung mga nakaturog na niya partner. As in talaga. Ket nadengeg tayo mo ti kinaadto ti paputok. Ngem addamot dagiti sasaruno ngem saan unay nga napigsa nga kasla kadagiti dati na kunata yon nga makadadael kasla kasjay ko man. Awamot unay ti napigsa nga kasjay nga nangeg tayo. It's because kaste ko natin ngayon controlled and regulated ngamin dagiti na ilako. So nga hantay naliklikan na po nga nationwide adalata apo dagiti talaga nga nagarik na katumbas na tatapo da jay kunada nga daytoy ti pakalaglagay pam ti Pasko tagamin tatay na addan sa da jay kwa may isang individual nga saan nabot pimam makontrol jirik na naibuyog mo tan numang pay after before iti datoy ket binagbaga na dya baginangam kaskas day apo nga at di pa nakay lawan ng amin. Tapay ngamin nadari jay di nature ng amin daya apo kun daya nakakon na isu daya pa nakay surot no maminsan. Daya tirigat na. Tirigat na. Oo. Kanya ka in fairness apo idi sakbay ti rabiin ako nakmalangin, rabiin na ti New Year. Remor kami gabi eh. Napang kami anjay ko partner. Nanganje putsin. Napang kami nanganje putsin. Amom nakakitak ti ko. Nakakitak ti ubing agpalpalibang. Ngem amom ti palibang na boga. Oy. Oo. Ngem ubing pay dayto hamot nga isu tinataengan. Ta adije siguro mga elementary lang suna. Mas daawanak ni apay nga kastimot ti palibang na dating ubing kunak ko. Amom adasaladay na kasta. Jay pakasjay ka kalbitan ng mga pakasjay. Idi madlaw ko ni apay plastic mo. Kaya nasa awan boga dat. Isu no maminsan ka adulat ta gitay daduma nga aglabsing na talaga uray iparparit ti paglantigan dagiti kasjay partner. Isu nga dayjay nga ba nagaket dayjay ti mangipanagnak nga talaga nga adalata uray pedagiti ubing ket dayjay spirit of New Year nga kunada. Ke addamo dijay isu na laeng ta dayjay way no kasano nga i-celebrate da babaen ti paputok nga kunada ket medyo sabali adda dayjay kunada nga unsafe act nga kunada partner. Isu dayjay ti sitwasyon nga nakita tayo. Ngem definitely adda ti nabasak kiti kabitan ti kalpasan ti barong nga tawon niya, dadya uno. At nabasak di internet nga kunana iti DOH, correct me if I'm wrong, I stand to be corrected, nasurok nga 300 ti nadaan iti panakasugat may panggap iti paputok. Nationwide dadya partner, nationwide. Isu dadya, nakita di internet dadya. Nay kung kuna di panunod ko, adu magayam, dadya ket manipod iti December 21,
aging gana ti January 1. Kahit nasa wan, dayay sumreken iti baro nga tawen. Isu dayay tinagbalin nga statistics da. Nationwide dayay. Bueno, kada kami kwando jemot nanumo nga pagtengan ta hanla nga siya bagamin din ng celebrity ta sa team din narabi ko parte ko inturog ko ti 1 hour sakbay da tumteng ti countdown. Idin to tatan idi na dim to talaga as in nga nakakarinig nak na di panagbilang ti segundos apo pababa. Yon. And then eksakto dagiti addaan ti agpatayad di firecracker. Oo, baby rocket na gidya Baby yan. rocket won na gidya. Oo. Pag isulaw na partar nga ditan. Kwa, idento de kabalay ko tinusardang ka dagiti kalob ti kaldero. Wine, dayay. Yan bilat batingting dan Kanyak ti may nga nadlaw ko pay, dagiti tarakon nga aso idi bumanang bangin partner. Wandan. Talagang buting da. Dagiti may nga dagiti nadlaw ko. Diyan ka mo po, no nyamot ti kapaliiwan nyo, no nyamot dagiti nga sitwasyon nyo. Ngam definitely, na-celebrate tayo mo iti baro nga tawen, in a way, nga adamot ti paputok, adamot iti handaan nga kunada, na dayay nakita tayo mo dagijay, ken of course, hopefully nga awan kumati na dundunor ka na kayo. Iti dayay pa nag-celebrate tayo iti baro nga tawen. Siyempre, gamin no kasi partner i-carry over mo dahil taging gana tatay. Wen. Dahil iti narigat gamin nga sitwasyon na rejay. Ala, kada kayo apo nga kalugaran, kaprobinsyan, karegyonan, kapada nga Pilipino, Merry Christmas and a Happy New Year po kada kayo, sapay kumata okay kayo, kabayatan iti idadateng, dahil ito'y 2026, kat sapay kumapartner takwa, ad-ado pa iti blessings nga matanggap tayo, wenong maawat tayo, iti daytoy tawen 2026 in terms of dayjay salon at tayo partner kasta kumamutin ako dayjay ko na tayo nga financial aspect ken of course dagiti dumapay nga banag nga mga pektar ti panagbiag tayo iti inaldaw-aldaw. Additionally, partner da diabol ko what will be the next nintay ko po amok nga adu dagiti naginayat anya nagparikna ti ayat ken dagiti nagsinubyanan ti ayat nay by next month anya po so that naman ang tabayanan tayo partner. Wen ata February to matay. Okay, ngaro na po agsubli kami kada kayo kalpasan dagiti pa kamo. Iti daytoy nga isasangbay iti Pasko, iti dawat ken kararag ko, iti ama tayo sa dilangit, ket pada-pada kuma nga iti salunat, karadkad, ken kastamat nagtultuloy nga pamindisyon, iso kumati adda nga ipaay natin sa tunggal may sa kada tayo. Kada kayo ay kakailyak sina San Emilio. Kaya sapay kumata, pada-pada tako amin ay nasalunat, sa intako pa ng silibrar iti panakayenak ni Apo Jesus. Diyos unay tiagina ket matagot-tagot ako amin nakyang o nan ilit ako ay San Emilio. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan nga full blast the implementation datoy panakabangon ti community airport ti Candog City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Una-unay, mangkablawa kada kayo amin ti
Merry Christmas and a Happy New Year. Gagayem, kakabsat, ken kakapamilya iti Candon City. Kayat ko ited kanyayo apo, iti nabara na Paskwa. Laglagupin tayo iti napudno na kay panan na giving sharing ken mangiparit na iti thank you iti pamilya tayo. Agyaman ak unay kada kayo to'y puso ken ritna. Makimay-maysa kada kayo iti daytoy na selebrasyon iti birth of our Lord Jesus Christ, our Lord, Savior, and King. Agyaman ak unay, Dios agnina kada kayo amin. Alag na ito'y gundaway, tinak, panangkablao kada kayo. Iti da ito'y Christmas season. Iti da ito'y panang celebrar tayo iti Paskwa. Marik na tayo kuma iti ayat ngagtaod aggapo ti kaunggan iti puspuso tayo. Akas sagot tayo iti papasngay iti misas. May kan namnama iti panagdalyasat tayo dito'y rabaw ti daga. Babaen ti panakipasngay na. Ito may naispalen iti basol ti sangalubungan ken kanag iti natatao dito'y lubong. Ket nga rod, awisen kayo ken tay agragsak iti daytoy kumadani ng ipapasngay iti misas. Ket sapay kuma at iti daytoy nga pantayo pa nagselebrar. Ayat kuma iti marik na tayo. Ayat kuma itin tayo ipaay kanag iti tattao kuno kiti kailian ken iti pada tayo banda dito'y syudad ti Candon. Tatay kunak iti panangited sagot ayat panangted ti ayat iti pada tayo nga tao dayta iti makita ken kapatgan nga anag iti panang celebrar tayo iti Paskwa. Garod kagayen ken kakabsat manipod tinanumo nga pamilya na iabrasa kinikablaw kada kayo iti naragsak nga Paskwa napnuan kamay papanan na bunga nga masungad nga tawen 2026. Diyos ulit ang ina kada kayo amin. Naragsak a Paskwa ken nagasat a baro atawen. Ti Paskwa maysa a naragsak ken naranyag a tiyempo. Amang ted ti rag-o ayat ken panagmaymaysa. Kasla silaw amang lawag tutunggal balay, amang ipaay ti talna ken namnama. Uray at daman pa'y parikot wenno panuto ti biyag. Ti kinapudno ti silaw ti Paskwa ket isu ti panakayanak ni Apo Hesukristo. Okay, tultuloy apo dati programa tayo akong pares. Iti na iti daway, alain tayo man ti may isang live report, manipot tirwar. Partner Ronald, naimbag nga bigat mo partner, Happy New Year, go ahead. Happy New Year, partner Jerry. Dagito'y damag tayo manipod iti arwar, kanaigan iti napasamak self-vehicular traffic incident. Agaro pala 5:30 iti bigat kalman, dati kat January 1 dati partner. Napasamak sa Barangay Road iti Barangay Kabarwan, Santa Catalina, Ilocos Sur. Nakaramanan to iti 17 anyos, awanan ti lisensya ngagmaneho at taga Barangay Poblacion, Santa Catalina, Ilocos Sur. Nga magdamang agnanaed iti San Sebastian, San Vicente, Ilocos Sur. Nangi maneho na iti Suzuki Rider 150, dan plate number 961 IFO, ken mapapati nga dato'y kat nakainom iti arak. Basar iti report ti Santa Catalina MPS dato'y kat nakaawak da iti report wano awag manipod ti RHO kanaigan iti napasamak nga panagsarili nga nadisgrasya. Dagiti personal garot ti PNP tinapan ti RHO Santa Catalina ngam naman nga ti driver iti motorsiklo kat taray wano naipanan sa Ilocos Sur Provincial Hospital ti Gabriela Silang Tamag Vegan City Ilocos Sur para iti pan nakaipakat arado pa'y Amerisina. Wando pa nakatamin na.
ti motorsiklo kat naman nga mapatpataray di iti laod nga daytoy kat aga sikko iti pasot ti kalsada nga ditana saan nan nga naiturong ti manibela ti manmanehon nga motorsiklo kat daytoy iti na-slide iti kalsada nagresulta ti driver nagsagrap ti sugat ti naduma-duma pasot ti bagina idinto ta nadadaulan uno nadadael iti motorsiklo ti di pa mo tigatad para ti pan nakatarimana ada ito katada itatan sa Santa Catalina Municipal Police Station. Iti sa bali pa damag dahil napasamak nga disgrasya garot palas 11:30 iti bigat dahil kat January 1 pa lang dati partner kanji barangay na po magsingal Ilocosur. Nakamanan to iti managan 57 anyo sa sawaan Manalon datoy kat daan iti lisensya ngagmaneho at taga-barangay na po Santo Domingo, Ilocosur. Nangi maneho na ito iti Purawa Toyota Hi-Ace nga daan plate number IAA 6176. Kaya iti may sapay nga involve datoy kat 34 anyo sa wanan nasawa awanan ti lisensya ngagmaneho kaya datoy kat saan nga naka-helmet awan ti helmet na nga taga-barangay na po magsingal Ilocosur. Nangimaneho na ito ti Azul Honda CBR 150 nga andaan ti plate number 8464ZF. Basar iti report ti PNP dati nagmaneho ti Toyota Hi-Ace iti agpadpadaya. Idinto ta masabat kamot na ito'y nakamotorsiklo. Nga sa dino kat hindi ta makadanon ti nakapasamakan ti disgrasya wano na iti pagturpan nga pasot iti kalsada ti nakamotorsiklo kat may pagarop nga na agaw na iti linya dati masabat na nga lugan no man datoy kat nisyan na kumang saan nga uno dinamod na taragitoy uno nagdinong parla taragitoy nagresulta di driver iti motorsiklo nagsagrap iti sugat ti makanigid nga tumong na dan fracture iti makanigid nga tinga iti akintinga nga ramay na nga no sa dino dati tinaitaray sa Ilocos District Hospital ti magsingal idinto ta saan nga nan iti nagmaneho iti munang lugan uno dati Toyota Hi-Ace. Kabayatan nga ti driver iti Hi-Ace uno adagiti dua nga behikulo kat nadadaulan dati di pa mo digatad para ti panakatarimaan da naamuan nga ni dati ni Dr. Marley Oracion na note na niya partner nga ti driver ti motorsiklo kat may pagarop nga nakainom iti arak uno na ito kat nabartag. Kabayatan na iti sabali pay nga damag iti mat pasat na ti Santa Maria dati napasama ka disgrasya agarop pa alas 7:40 iti Rabi di Calman uno di Rabi manip iti Provincial Road ti Barangay Butir, Santa Maria, Ilocosur. Nakaramanan to iti umuna nga behikulo Honda nangisit nga Honda Wave 100 motorsiklo nga daan plate number A34840 amin naneho ti agnagan Allen Dasugo Ipakleb 26 anyos walang asawa security guard at taga Barangay Butir, Santa Maria. Idinto ta dati involved nga nangisit a Honda TMX tricycle daan plate number A47590 amin na mo tagnagan Elmer Aquino dato sa 60 anyo sa sawaan tricycle driver adi mo lisensya ngagmaneho at taga Barangay Baling Laod, Santa Maria, Ilocos. Basar iti-report ti PNP dito yung motorsiklo kat matpataray di nga padpadaya idi ta dito uno dati tricycle padpadaya idi ta dito naka motorsiklo mat kat ada nga agpalpalaod hindi ta makadanunda iti napasamakan ti disgrasya dita nga nangi disaag iti pasahero na ti tricycle manipod iti kalsada nga idi ta daytoy iti U-turn nagpakanigid ditan nga nasinugad isuna dinungpar iti napaspas ti pataray na anak motorsiklo nga no sa dino kat nagresulta ti driver iti motorsiklo nagsagrap ti sugat ti bagbagina kabayatan na nga saan nga na iti nagmaneho iti tricycle. Dagiti dua nga drivers na ipandalata sa Ilocos District Hospital Narbacan nga sa dino kat in-examine ni Dr. Jonela Cabigas
iti driver ti motorsiklo daytoy ket saan nga nakainom iti arak no or positibo kuna nagayam yielded positive para ti alcoholic breath test ngano sa dino kat nadadaulan digiti dua bikulo hindi pa amo tigatad para ti panakatarimanda. Ngini partner ti damag tayo para iti Compares Ronald Ocoyayonon, Tirat Pas News. Thank you, partner Ronald. Kada kita nga damdamag. Medyo kwa partner, iti makita ket adu ti nakainom. Dahil ti essence na. Iso nga, uri pa dyan ti report partner ti DOH. Ibaga na nga dagiti na disgrasya ket na padulasdasan na namuan nga isuda ket nakainom da iti arak. Na, dahil takat hanggo pagkapasolan na ito, hanggo rin, da kamatin tinagan na, may isa nga na di dyan kalugaran may, dahil takat na sobrang na timinong partner. Oo. Nagasat na baglagan na ta di dyan mismo nga barangay road may, tinakakuan na, motorsiklo. Ngam nakahilmit na ito Oy, kung na nakakwa, baglaki din ka taga-pariwak, tagastulang di nakamak ko. At nanakaw, no sa balik ko ba taga-lugar, ang mga nung nakarkaro ko na naman Hanggamin partner ti reality na niya. No nakainom ka, tapos aglugang ka ti single motor. Hamo nga mabalance da jay motor. Ta da jay garod tamam nga rodon Iso da jay ti kayat nga ibaga ti otoridad nga nakainom kayo, apo, at tanan nyo, dagijay kakasjay nga banag. Ta dagijay ket adon ti example nga napaspasamak. O numampay ti panang ibagada ket porsigido, aging gana ka dagiti nga panahon partner adalat ta dagijay kasjay. Iso nga nung maminsan, uray no kasano ti panangi lungalong mo iti panagabagitilintig, uray pa iti gobyerno, nga han kayo nga ag single motor no nakainom kayo, no ag drive kunada, no nakainom kayo, no isuda nga mismo, nga tatao partner ka di dumngag, dahil ti narigat nga sitwasyon. Dahil nga banag ka, siyempre, makapagbabawi ka nga ron partner no nalpasan, awan apolos. Awan ti ulit nang kung natatagin nang ron na po na di fatal incident. Oo, kaya nasa awan no fatal agad, pumusay. Fatal. Oo, pumusay na dyan, kahit nasa awan na po. Iso nga, kapintasan na, whatever nga sitwasyon, anyaman ti panawin, han lang nga na dyan, celebrate ka ti barong atawan, fiesta, Christmas, birthday, kasaran, or whatever it is, iti importante di dyan po kadate kunada nga self-control, precautionary measure kunada. No naununag pa'y safety kunada iti dayta partner. Iso nga dayta nga banag. Iso nga dayta po kat kanyak partner kinja kami nga mininom hangko nga kahit tuminom ti arki. Iso may bagak dayta nga sitwasyon nagsipod ta dayta po kat makikita tayo mat. Oray pa no sa dino ti pakakitang partner, dagiti police report, di ba? Nagado ti kwa na datay madisgrasya gapulaeng iti pannakainom dati arak. Iso nga itatapo taon 2026 siguro may sadayta kadagiti kunayo nga New Year's resolution. Okay, agsubli kami apo kada kayo kalpasan dagiti pa kamo. Of Christmas, fill your hearts with grace and blessings. Sapay kuma, tanawad-buat na grasya, ken bendisyon, iti sumangbay kadagiti pamilya tayo. Here's to a brighter and more blessed year ahead. Merry Christmas and a joyful New Year. Ang kaya ng ipagpagang dito yung siguro distrito, at least haniti nga babayan na po dagiti ay managaya tunay nga leaders na dito yung kalunan kita Deputy Speaker Christine na po Mayor Eric Sison kaya dito na dumaduma pa na
dito sa Segundo Distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million and dagiti na duma-duma training na gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta di pinag-graduatean mo, food processing, salting, food processing, pickling, food processing, sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, then visual graphic design. So, nandiyo pwede na ito training, mapaling na ma-implement natin yung year for 2023. At of my fellow trainees, I would like to thank our Deputy Speaker, Ma'am Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved. Tayo ita, kakailyak ti Ilia Santa Lucia, adunay ti rason no apay apilyan tayo ti agragsak. Umuna, gapo tadaytoy ti fiesta ti ili tayo. Awisan kayo tapno makipagrambak, kadagiti adu apasken na ininaw mi tapno nagdadanggay tayo. Padayawan tayo ni Santa Lucia, a patron tayo. May kadwa, iso daytoy ti kagasatan ngaldaw tayo, a Kristiyano. Ti aldaw apan nakasubbot kadagiti basbasol tayo, babaen ni Apo tayo na Hesu Kristo. Gapu iti ayat na nasubbot tayo. Daytoy nga rod ti kangangayadan nga aldaw, gapu ti panakaypasngay ni Hesu Kristo, babaen kani Santa Maria nga ina tayo. Nasudi a panagayat, kablawan kayo nga rod, tunggal maysa, kaduak ti pamilya, manipod iti puso mi, naragsak a Paskwa, kinagasat atawen 2026 tayo amin. Ranyag Santa Lucia, Bagyong Serbisyo. Let's wander La Union's Tangadan Falls. Okay, agtultuloy apo dati programa tayo mga kumpares kadagitay kaluklukat natin DCTV Digital TV. Partner, dati pa na mag-mount, hanta mga naala niya panawon tayo partner Ronald. Okay lang. Banat mo partner. Tadagitoy ka kwa, ragsak, liday, ken anyapay, balay ki apo tinarik na tayo, sakbay ti New Year celebration. Dito ka pasabak na to nga partner, nga panagtakawan, December 30, idi, narabi na to, dinno apo, ori dinno apo, basta pasabak na to within the area ti Pagilian dayo po Pilipinas, particular parte ti probinsya nga Pangasinan. Dati kat napasabak ti alas 8:05 idi December 30. Dito ti biktima kat agtawom parte ti 42. May isang businesswoman ken taga Pangasinan. Dagiti sospetsa, oy dagitoy. Talo da partner dagitoy nga delivery boy.
pagkabilangan dito ti agtawon ti 25 under college graduate kan dati agtawon pa ti Singapore kitiyam isubol at trabaho na agtawon ti 25 dati ti school graduate dagiti apo iti nakabag probinsya kita dati pagdagna dati investigasyon rubrumar nga dati biktima dati iti nangisiyangkat iti inventory ikadagiti delivered nga items siyempre no dati na deliver kita mamim kaya dito natin na discover nga dati may nga vacant portion kadagiti filled boxes iti GSM no amo yun na po dagyan niya GSM ti 2x2 dayto it nga in-deliver dagiti na talo nga suspetsa ket identa bakita na ma-verify na ken mabilang na dagiti partner ket dayto ibuten ta naduktalan nga duwa nga boxes nga dayto iti mapukpukaw manipod iti pakadagupang kumanga 22 iti data nga gundaway ket duwa dayto mapukpukaw nga nadakabag nga boxes datoy nadakabag 2x2 ti GSM manipod kumati dajay 22 nga boxes kaya dagito mapukpukaw daytoy botem ti na pakalpasan na ti data nakita na nga nakailimang partner iti uneg ti datoy warehouse dagiti datakabag nga uno datoy may sa warehouse ket kalpasan natin data datoy biktima ket review na datoy CCTV footage iti store da ket dita nang na-recognize dati talo nga nadakabag nga suspetsa nga inalada apo dajay nga inisbagal na datoy duwa nga boxes datoy nadakabag nga alcoholic beverage kaya dati biktima daytoy talaga kumprontar na kati suspetsa ket voluntaryo mo dagito nga inadbitar da iti datoy nga inarabida kaya daytoy talniti nga ebidensya ti CCTV dahito nga insidente apo in report dabitan iti Alcala Municipal Police Station. Dahito gamin iti data talo apo nga dagitoy awan ng paitasawa da may sa ti under college graduate may sa ti naganan ti high school graduate ken ay duwa ta school graduate agpaparehas da po nga dagitoy delivery boy dagitoy. So po nang amutay-butan niya, isuga po na nga, naduma apo ti pagteng, sakbay kay kalpasan na apo iti selebrasyon. Ya? Kakasta apo dati talaga nga pagteng na. Isuga po na nga, uri dati ayan nyo, hantay nga namnaman na iti paspasabag, ngayon ti most probably nga talaga namnaman ito successful apo, at dalat talaga ito kasta, maragbag ni tawag iti dati. Kabetan na partner, at dalat ito pa'y napasabag ka vehicular traffic incident, alas 7:40 apo, iti December 31. Iti provincial road, iti pasat badla nga po iti Pangasinan. Ti biktima dato karaman dito tagtawong 42 partner awan asawa kan baysa kan dato iti taga Manawag minaniho na ti baysa Mitsubishi Mirage at daan dato iti plate number kan daan dato iti pasaheros ka pagbilangan ti 35 ti taon na baysa lalaki baysa pay babae 33 ti taon na sabay sa manang babae 14 ti taon na estudyante kan dagitoy iti presidente matlang iti may nga ili iti Pangasinan ket may pasar iti police report datoy nadakabak muna nga lugan iti may kadwa nga lugan daytoy iti minaneho ti agtawon iti 28 no 28 ti taon na daytoy iti may sa JNT rider ken taga Labrador Pangasinan araman pa ditoy partner iti nang maneho ti may nga Yamaha Mio ket adan dati ti back rider ket nagbaris iti lugan nati datoy black gray ken daytoy ket may nga fisherman ken daytoy apo iti residente ti Binmali Pangasinan minaniho na ti may nga Honda Click agmaris iti nangisit ken karamang pa iti apo ti may nga lugan nga dagito iti agdaldalya sa da iti Kabato Galinya ket iti nakadano na iti nakapasabakan ti residente daytoy may kadwa nga lugan ti Immobertek iti may nga lugan iti daytoy kurba ang amin daytoy kurbaan ti Immobertek na ket iti linakonda of course apo daytoy kalinya ti kabatog na dati may nadakabag gamon lugam iti resulta na daytoy iti nagpasabaken apo iti panagbinangga dagito yan nya no pe kasta dagito iti naipan apo dagito amin naipan da iti kasi gang hospital para ti insigida nga panakatabing na ngem may sa iti datoy driver iti may kadwa nga lugam daytoy mot apo tinideklara nya
gasang-gasa tayo po, ta dead on arrival, babaan tinagatintar kay kuana, dagiti pisesyan. So gapo na po niya, datayo, naragsak tayo partner, at nailipas, sakbay, kan napalpas tayo ti Paskwa, idinto, gati dito datakabak nga lugar, adda dito tata, kadagito kundaway, iti, nasanaang, iti pasamak apo, ya. So dati iti talagang sunga kablawan da kayo, babaan ti programa ito nga compares, dagiti talagang padambingan na anad, ya, kabilang tayo kariti successful, laragsakan ng pasukan apo ti baro atawem, ket awan tinapaspasabak kada tayo uray pa'y naganan, no dilaeng apo dati pan nakapuyat basit na partner. So dato'y siklan dito ito, at dagayang partner lata, iti dato'y nakana kasi dyan na dakaba iti report, anya ba tiba ko ng partner, oray pesa ang dito'y lugar tayo, iti sa baling lugar, kita dalata amok nga may piksambat iti kaririknam siklan di kasto pasabak partner. Sa dino nga lugar data, partner? Bimali Pangasinan partner. Bimali, Pangasinan Bimali, data. Bimali, Pangasinan. Dahita nga lugar ket kwa. Numapang ka, ejay 100 Islands. Kasi magnakabayad dagupan datay. Labsampay na yay. Ito iti Bimali, Pangasinan. Inya ti case na, partner. Kurbaan partner kay motorsiklo dati. Linakon na dahil linya ti kabatog na linya kami. Ano na dumakok wa? Uray pa dito ayan tayo. No kurbaan. Iti ararami din da iti duma ka lakunin da jay daduma nga area da jay kasaba da. Isu nga no siyak no dumakot kwa. No kurbaanen na ka no anya da jay ti linya. Kasi adda dagiti banag nga hamo nga mapakpakadaan nga sumungad gayam. Ket no lakunom da jay sakupom da jay dalan da jay kapadam nga motorista. Definitely ako no hamo nga nalwadan nagbinangga kayo. Lalo no napaspas. Dito yan tayo da jay partner ka barangay road pa kung makikita tayo pa nga kasjay. Aglalo no dadakkel ti lugan da dagiti daduma. Kakasjay partner ti mapaspasamak. Ngem no kanya tayo kakwa no dayjay ko makurbaan no anya nga talaga dayjay linyam. Kasi gamin kanyak ti kausarak no anya dayjay linyak isu ti pagyanak. Hanak nga makmapan ijay linya nga para iti dayjay kasabat ko. Aglalo no kurba sirrada nga kunada partner. Dayjay ti narigat Sharp curve kunada dayjay. Tagamin ko di ba mostly ko awan dati hamo makita jay pasad na jawat at dati ligad-ligad na. Ada nga ro, dagiti nga ro ti sitwasyon na. Kunti kaskanan latta data na kwa, dajay ko na ni partner Jerry nga suruton latta na linya. Nang ro na ti kurbaan Hanga ka po ta dati bang shortcut kagamin na dajay ti panunot, di ba partner? Shortcut dajay ta nabibit mo dajay panang ngalam man ni buwelo mo. Ngem madigayam Tagakron na kami partner ka kwa ada dati panagrarana latta. Abay namin, ada di pa nagrarana. Tatay laeng nga nagwaya ak tatay. Dito pa iti nagrarana ami nga ginggana pa naka dungparen. Di kami no duma partner, malaksid nga alain da dayjay linyam, napaspas da pay. Dayjay, isu nga no kurbada, agiste ka no anya dayjay ayan ti linyam, ken agpainayad ka. Dayjay ti ayan ti makita tayo dayjay nga paset ti solusyon ta. Siyempre, hamo mga ekspektar nga ron dayjay masungad mo, makitam tulatang kadatan. Anya pa nga ron ti panglilikam no napaspas ka, di ba? So nga napimpintas, nga agbintain ka, iti dayjay linyam, ken agpainayad ka, no kasta nga kurbada. Uy ngamin iso no maminsa ka tantanabuto bak pa partner Nagwaya tatay sakbay din tengak iti daytoy. Dito'y pwede pagrana ami, anyamot tengko ko na kay. So no mapampanunot ko partner dagiti bapaspasa pagkakastoy. Amo yung gamin ano pamati no maminsan adda mga ala kung nada di may sa lugar kasi ti pamati which is true no maminsan tabab no nagwaya tatay apay nga dito pa lang nagrana ami nanganganin nagbinanggaan. Di ba? No daddo mamot partner ka kwa, depende pa di sitwasyon. Kasla ko madagijay dalan nga mapangka di bagyo. Siyempre dagijay ka adok kurbada na ken talaga nga agpangato. Nariga mo agpainayad ka di partner. Ibuelom mo ro de. Ibuelom nga talaga. Isuga po nang ano makita yo dagiti kurba serrada dita. Makita mo talaga naglalawa dayjay dalan da. Dayjay mo ti makita tay nga sitwasyon na. So kapintasan na nga talaga dayjay ket kwa. Depende po laki dayjay sitwasyon. No da ka ti patad siguro ko
mabalin nga makapagpainayad ka niya. Ngem no sumangsangat ka kuma. Ada ka jay Burgos, jay La Union. O mapanjay mapakadji Bagyo partner. Kasta noon nagpainayag ka di mabiting kan. Kunada siguro mo tanya. Ada jay TNT mas na. Ngem dagi jay nga cases ket sa Balimat aputa nalalawat ti kalsada mo. Medyo gamay damot ten dagiti daduma ken talaga nga dagiti nga klase ti sitwasyon ket amudan. Isu nga dagiti daduma mo takot no dagiti patag kasi jay model na ket Pangasinan da partner Jay Bimalay. Nakapadpad ay nadadakak mo dagitan nalablabsa mo dagitan. Baya dagupan iti no mapanak jay Sambales ket ag dagupan baya Alaminos. Den Alaminos ag Sinanto Jayen. Mapanjay Sambales. Nagatidog nga biyahe. Isu nga mutay latamot dagita nga lugar. Isu ga po na nga no maminsan na po napimpinta sa latta jay kunatayon nga drive safely nga kunada. Dayjay ti kapintasan dita partner. Ken syempre no naka single motor ka no dumagamin partner ka kwa. Depende pa yung single motor mo. Kasanon no single motor mo kada kitay nagdadakkel. Nariga mo nga igawid. Tapos nakabuelo. Di ba? Nagadong motor nga kasjay? Nagtay big bike ko na Wow, big bike ka kasjay. Wan kino kasjay ti motor mo. Tapos kung nakabuelo, talaga nga narigat partner. Nagiti export nga tati driver na dita. Ngam no kanya tayo nga simple, nagiti single motor lang dito yung nga makitam. Kapintasan na nga talaga ti dayay panagtanang no dagita ti pagsasaritaan. Aman na. Kaya kabiatan na partner kita am dayay paraksit itinata nga pasama ka kwa dayay talo nga delivery boy. Kaya dalan ti dati inumun na pang silibrar na. Inarabid dan tinangkwa dayay duwa nga boxes apo. Ya, alaga pasit namin dita. Tayo na tayo yung dari nalimlimpyo, di ba nagpampanod ngam kadwan natin nalimlimpyo. Ngam datay talaga nga datay may kontra iti pampanunot na apo. Ala nga rod, awanen na po tinabati pa nga oras. Iti programa tayo nga kumpares itatapo nga aldaw iti Biyernes. Agyaman kami maning kada kayo ti panangtarabayo kada kami. Sapay kumata naitid mi matapo kada kayo dagitay damag kanisius. Nga dagiti matapo ti mga papektar ti panagbiag tayo tinaldaw-aldaw. Kadwa tayo na po nga pumakada ti 693 Radio Tiradpas ni partner Ruel Laranang. Iti DCTV Digital TV adadita ni John. Dagitay damag kanisius tayo po manipod nga mismo ti newsroom ti TPN ken DCTV. Ken kadwa kiti angkor. Ti pagayem kung nagyamang kami manan apo ti panang tarabayo ti datoy baro at awen Nick Baruga. Jerry Gabaw na po intuno umay nga Domingo aldaw ti Lunes isumet lang estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen kadagiti na tayo nga pagtayngan nyo babaen ti programa tayo Kumpares.